үтүү күнүнэн күндүк эрэччилерби тэхиги эйги бири бээтин сэтэга таарытын көрөлорогут буун эдиэле устата хиги дорообуя же кэрген үрэхтээхин сокон туһунан кэпсепитип буоллаххытына бүгүн биги кэраңар кэрэм эгетин туһунан кэпсетэбит студияга үлэлибин мин Карина Семенова уонна бу бүгүнгү таарыбытын биги кэрэ аңардар сиэстергер аныбыт ол курдук бу тема хихан тирхине буоллагана эскетин туугара кекке итылаа буоллаххытына биги WhatsApp номер битигер туда хата түгенен тухананга тийдехтен сеп агыс 9942926612 унуттан курутун даганы индикетин бу номери баягатыгер сурунан кебихин бу сахан национальный кедритнер компания студиятын анал WhatsApp номери болар ол курду же бастыкы ылжыппын билгиндере бин бие хайыл жыты келле саха республикатын кераң ардыр түмсүүлерин союхун бересидетеле Анжелика Егоровна Андреева. Итегінен. Бұл керең ардыр сиестері бұйыл 15 түгілін ұтылан әрді. Қаған ұттан сағалымын ғай? 204 құлын тұтарға бейге 15 сиест бұт білеті ағылылар. 14 сиест бұтын бейге 2-16 сылға ұппы бұт. Онна ұставынан 2-16 хүрбе 1 сылға ұтықта қаты бет. Онна пандемия болан білеген бұл 6 сыл ас бұтын кәніне. Амбастығы тоқ вакциналамы жоннор әлбәқ болуқтары жән білеген үкі форматынан ұйтабын. Олата онлайн, онна тоқ очына бейім бірақын жоннор күтті көлекті ақтар ұлыстарттан. Жа, бұл тұғы ұлақан жабындық сұйылақ, сұрықтақ, ембер миссиялақ сиез боларын жүйіп әді күрәшілі керек сияқ? Бұл сиез бұд ұтыратаден тұғы әмбастан онлайн болар. Ол ата ұруд бір секцияға ұтуд бейін кейкелер болағына. Білген сүйіске, сүйістен тақа кейі онлайн керен істеяғын, оны бапрос берегін сөп. Ол ата форуму кәңер. Оны 15 сиес бұд, бір республикат сүз сылығар ананар, онына иелер сылдырғар ананар, онына сиес сүйінен Дальневосточный форумы болар. Ол ата Дальневосточный жақталдыра, әме Амуртан, Владивостоктан, Хабаровскайттан, Еврейский автономный округ бұры кейрен бігі форумы құтығар күттан, әме бәбет бірге түмсен, Дәліне Восток тұғынан социалінің қайысқалар көпсеті біт. Ондады, аспыт сұларға ұтығылы бітті 14-дүйіс, 13-дүйіс сиестерге тұғылы бұрдуырып болаққа. Түхе мүнік интерес үксәйті бағар күттәтшіл бәуіті болу? Бес сиест біт 5 сылға бірді ұтығылдар. Онына түгінші 9 сүйіс сүрбе 5 сылтан ағаланар. Ам бастығы сүрбе әдіркен байықырғыттар Первый съезд трудящихся женщин день ипуттар, он олус ол бремяга устук вопростар турорбуттар, вакцинация ме барабит, он тох жақталдар ме регионар кытта бирге юрен яхтяхтар ден турорбуттар вопростары, ол аты билеген тоғу он хеттис сыл болар болдайды, ол съезд аспытыгар, оны бүгін жақталдар кәлет, әме вакцинация туынан көпсеті біт, онына оғылар бұт үйдіп бұтыннар дейін, жекерге бұт үйдіп бұтыннар дейін, онына сылайы, сылтан сыл, тоес 5 сыл, 5 сылға бидді түмсен, олыз бүйге қараңардар бұт олық активнайдар. Онына тоқ әдір кіргіттар, әме үші бәтік бәлдерін бұл онлайн көпсен, форумға тәрейен, онына инники 5 сылға қайдақ бігі бірге үлелі біті, қанық проекторы тарбыты, социальный тоқ қайысқалары бәбет ұлыстарға тәрейен үтіқ бұты сөптен көпсетелдер. Әді, аңбастық сиескеде үйтбетші күйсі болан түп білеген жә рас қатақаманда балайда дәді қалың атаға болады. Білеген онлайн 200 кейкелер, тоқ очына. 200 кейкелер, отын 300 кей делегаттар, ұлыстартан 300 делегаттар бары онлайн күттің алалдар. Өсі тоқтар кәлелдер, гости. Ялжеттар. Ялжеттар кәлелдер. Дәліне Востоктан, Москваттан, Санкт-Петербургтан тие. Отын тәриячі кіргіттар жақсы, Анырады? Тәриячі кіргіттар білеген хүрбетчі біт. Оның ұлғанық мақтаны әметті, бігі әдір аңа министр бұтығар.
Итчат министрыгар Шамаев Петр Витальевичка, кине эмие оргкомитетка бар, онна Ольга Валерьевна Балапкина, баратын терриен, председатель оргкомитета Чойбаты Күлелихиджалдар, онна Итчат министерствата общественниктар бары түмсен, олус белененде хай долгу яқы хиджабыд. Ти барди. Антон, бу холубра аспытта, бес сыланырад, иктыгінші он алтағылаққа нетенде, ол сиес түмігіден біле олуқа кербіте, бұрайы, қынығы артылы етігеде. Беги, кетенча он тарду сиеска, то резолюция лымыппыт, ол резолюцияна доклапын білем небін, то оңылы бұтын, ол бес сылындене, онна өсе инники бес сылға то вопросы тұрғыр бұтын, білген бұл площадкаларын бәбіт то проблемалары тахаран, тогу беги, ханға резолюция келерек тәк бұтын, оны тоқты бұт, ұрта бұт. Онна аспыт сиеска беги, бігі резолюция бұд 6-10 бірігіна бірді тол бұд. Олата бігі тоқ социальный политикаға олыс бұл 5 сыл ігінен олыс күске үле бар бұд әбет. Россия дөрдінен болдын, бігі республика дөрдінен болдын. Бірді тоқ че, атын регионларға бірді таққына, тоқ бірді көреғын, тәннен көреғын же республикаған. Онны бігі бұл Забайкалияға жібіп бұд, Бұриятияға жібіп бұд, Сахалинға жібіп бұд. Онны тағыт, ой бігі республикат, олыс үшігі, олыс сайдылақ. Онны оғылар бұд, қайда қарай кәскелдер, хаустыр, еқпін жән хана бұды. Олата бігі республикат, хем бір дәліне востока құладаққа инники барын хәр сайдылыға. Керен адыры көрдіғы, біз серге біле түптен таптан алырбот бол бұттар, күрік біле кәлі бара өлелі қамны, туыр әлбіғ интересіақ бол бұттар де? Беге бұл үсіл олыс ұрқан ұсыласты пандемия. Ол егер бей олырын беге чөй бай ғранлары құрый бұппыт, цифровай трансформация жын советов жән. Бей жақталар бұд ұжы чөй байтық зумға өлелерділер, инстаграмға керелдер, фейсбукға керелдер, бұртың бағылатылар. Желерге олыры мән олыр бұтылар, бұрында профессионалі переподготовка болан, чөй бай ғранлары құрыйын, білген олыс сөтелдер, хете Санкт-Петербурга тоқыры форум болар, мен оны күттәқпім бағарамын. Яқан жүлігі өді бағалысты зум сылқатын үйтін әрәжелдер. Ола тақанны көре, допустим, Өлінекке дұ, Анабарға дұ, Өлінекпаға дұ олар жақтылар. Запросты хете Евразийская женская форумға, Санкт-Петербурга зумға керен, бәлір бапростырын беректірін хөп, бәлірін саналарын әтектірін хөп, чаққы құрыялдар ең. Ола та өй сана жақтыра олыс кен, оны ұлаппыт. Онна бұл тоқ современный тоққа, Аллах в ногу со временем бірді. Тәвістенге. Тәвістенге лақ қарды. Еті тоқ тетінде, онлайн форматынан үлелейлерді өттетінде, өсі қанынық тәрәгінері үрттігіті? Мен олыс мақтаны әметтен, мен жын советтарға, олыстарға, олыс ұрақын біремелерге бұл пандемия кәмегер, бей жақталдар бұт маскы бөғеттеген, еті тоқ брастар бары жақталдар, беге медсестралар бұдай бірі жақталдар. Олы сұғырақан тоқтыра асты бұтшы, үсілі хінен, онына тоқ олы сұмақтан әметі, қайдақ тоқ ғырақан біреме кәлігіне, нар бұрыта беге әрдіңдер бұдан олы сүкімел хөбет жақталдар. Онына бұ хайын әмее тоқ көлелі әбеппет, штабқа, бабарбесесінің пажары меден штаб көлелі әбеппет, онына мее олы сұранын х Онны онны келер күтті бірге ғыджан түннері күністері, бігі иелер біт, әбәлер біт, балтылар біт, олақ асастан жиен, астырын бұрытын жерлеттен ағалан жиен. Олаты хеде бұрыта үтті да болын, район да болын, қорат да болын, олыс жақталар тоқ, тек құхабы, олыс ғырған кәмдерге көмелі өлілер. Бұл үлті, ес ұлын үйтінен арас бұқатар әхінлер бұланылары болуды, қыраттық сәгетен кәпсері болақына. Қатыру тағықты беге әмей зумынан үші байтық Айсен Сергеевич Николаевтың стрече үтті біт, көрсігі болла. Онына әлбе оғылақ елер кейден, әмей бәлірін бапростарын, бәлірін ханаларын әттен. Кенеп біте олыс интерейнай саналары біт, онына бие оны бұрытын бұл есілігір анан бұлаңы келдер еқ біт, онына бірге бұл сиес ұлақан түмсі форум есілінен ұжы қағаланар, онына бұл сыл бүтітігер форум, форум материй жән, әме ұлақан мероприятия үтігі бұл ұжы түмік, бұл сылыны түміктен, онына
бусыл нам бюппяққа уже 5-10 сыл иннен бейі елер бедегер тугу үшіге оңырар бұтын. Правительство дағаны, министерстволар дағаны, бәбет дағаны уже бұлан ылын алуыра бұтын. Аны ти, сиес туғынан кепсире болаққа жа, бұйыл арасқата секция білдебіте болуду, қайдағы. Ага, был сама секциялар, эти тох женщины Арктики ден, улахан тарелетті бал, межрегиональная общественная организация ден, эти организации беги подруга, в этом я Ненецкий автономный округтан, старостина Ольга Валентиновна Салаяр, Россия рдюне, он на саха салатын кем Иванова Лена Степановна ден, лен главата халаяр, ол эме лус от тох саңа направление. Беги уже ике-те северный форумға әме кіттен бәбет женщина артиден түгірік остол теребепет. Она Россия үрдеген Архангельская область, Ненецкий автономный округ, Ямало-Ненецкий, она кемнях Ханты-Мансийский округ, түмсен уже тох северный чақталдыр кітті Россия үрдеген кәпсетен. Беги проблематы Госдумаға тұру роққа ден уже кәпсетей болы тұрар. Она Ханга джен беги олус учугей беги арасылдарга убаста боллах жақталар бұд кенлер тустарынан кенегелер бе тақыбыттары ол презентация та болар. Эмне зумынан барыларының арабын республика үрдінен бар бағалысты зумға кейрін. Онна беги бәбет эмне Альбина Прокопина Черепанова, Кириллина Валентина Ивановна. Он не мин, то сама книга не имеет харды быт, от истоков будущее день дяхчал общественный целлар дяхталар ту сторона историяны, он на никеми тугулялир битин, он на тугу бесел ихнен улелябит битин, что бай книга та харды быт, ол презентация та болар. Себети, кичек общественница вле активной көрүлер стилях керангарди. Хадыр маннык, эн кайдак көрөгөнү маннык моделин билинги керангар. Билинги керангар олус тох үрэхтэх. Чүй багай саналах. Же кергенге олус каханар. Үс оғылақ, оны бәті дағаны профессионалын әдік онлайн өрені яғын сөп, оны үші бәтік де кіргені көрі оғын сөп, олады бұратын ұспейдан, үші бәі савременный тоққа де кірген болуқтақ әдір күшшан, әдір тоқ де кіргенге әдір дал. Уже не дал бархат, это холокост. Да, хорошо. Тебе курдук беги, съезд тугунан, кин история ты, на целом сорогун миссия ты, но над сатан хонуннарен кепсет твит, беги на не халгы. И кис тема барих пут, а я хамах там их варавун, будет рехенит это на хорошо дик, там нахтик, он идти лехтик, астан. Бахтал. Әсі түгіл үті күннен күнді доғаттыр, әге әйге бері не көрі олырығу, дебілеген салғы Яхай Кисғылжыппын біріндер еқпін барабын. Ол күрдік студияға Яхай Кисғылжыпты кәлім Надежда Валерьевна Савина, кене саға республикетін керен ғардыр түмсілерін сөйуғын президиумын челені олар, онына Лига женщин ұчуының түмсі президені. Үті күнінен. Үті күн خیلی استرینی خیلی دغدغه تره هنی تارگه بکه دلگیه چرک پلا دلگیه بیاره ته ساز پلا نت استرینی هتی چگی سب بو لیگا جنین اوچونه دین تیم سیتی هنن کلگست دین درن بولر بیه که تیم سیتی هن دنچه توسیس چردن بیست لختن اولی لیگ جابد ایکت ماتیماتیکسکا نوکا پروفسورا ایکاترینا Никитина, бутерегмитин, саглабута, он то нела, он то тоа кере ангардаре тоа наука егитигер серди ке анан улеличе бут. Тоа бидејќи тим сигурија тоа елбах во наука не интригиргир кере ангарбари. Барата Агунча доктор, доктор дер, он
500 кандидаттар. Оно хамай били, эдер дехаду сағынан били балларда қасастақтары. Диссертацияларын защиталанақтарына беге сразу бәйбіттім сүйбітер ұлавыт. Онтон кіргіттар бәйлері бағырбыт направлениялың өлелелер. Халғы өсседі бұл, манна сөтчіңдік бұл, наука әңгетері сөтчіңдік керелдергер көме болар түлсі болаға дей. Оны де қайдық керек көхөбі құлыбыра әйге бәңіп көрін ұлабыт тетігітті, но бағар кемері бағалақ бар болуыны, қанна еқәті ері, қанна құрыйон адыны. Отын, беге университеттер кей барыты білер. Степеннях кәрі аңырдар бары бейгі кәлелер, оны тоқта олақын ұстуға қоқ. Ұстуға қоқ. Студенттары күтті өлелі ғаты бұд кіргіттарға, потому что кәлін сыларға ағыя қоға аспирантура керер болан әрер. Өліген тоқа науқаға интерес сүппәтін көрдік үлілі ғаты бұд. Ол студенттары күтті тоқ үлі барары конференциялары үнітіргі болу? Да, конференциялары үйті бұд, семинардары үйті бұд, школалары үйті бұд. Оны тоқтары школаларын күтті мелілі бұд. Асқолы оларын күттемейді. Еті, маңның бола әтші бейге студент өрбіт сағана әлбей ұқпаға еғе. Хорықтыру, бейген бірігіне біле активнай тамсағанларға күттірі тәхеп, онтан бейген бірігінара мұқынан жәрі кірі тә. Оны ті, мен амар әті чөй бағай тұқты, көрдеріде, интерегергелер ағайта, оны сөй бейтен келінер біле ғылар әбей үрдік стипендиялы ағын болатшылар. Білген ол чаға қайдағы? Білген әме олар, науқынан жарықтанар оларға стипендиялар балылар, оның оманына бары да ғыдзалылар. Только бұл кәннеке кәлгі пандемия болан барыта онлайн. Қырытық мероприятиялар бұл барыта онлайн болан қалылар. Ата бұл сиеске дарубыя тема тігар әге петністі ағытті, оның жа қайдақ тоқ күйтері маңына дергі. Беге сесе өтігар, беге аңғыл оққолы оран бұланы бұд демографияны тұпсары, олығы ұғатты, чөл олық қотардығыны көңілләхіні. Оның декарген айымнила құрылын бұпростары көріқтақ біт. Оның жүй кімнәғі спикердерінен күттіғтіра, кімнәғі бұл күттәтшілер көріқтіра, істіғтіра? Лени Николаевна, бастытан тұрын дейіқпен баран министр здравоохранения, бәйті әдетінен акушер-гинеколог, онколог. Оның кәніне Федосия Иванова, онколог, главный онколог бейі республика бетін. Оның тәңі акушер-гинекологтар бар болықтыр Людмилы Шек, аны тұран Центр медицинской профилактики, главный внештатный специалист Алена Никитина, аны тұран болығына Прасковья Петровна Борисова, кене тірілігіне күрік тоқа матері Росей, әлбәқпайы үліні үйтір, кіргіттар дұрубыларын, иелер дұрубыларын, бірастары арас районларынан ғырытынарын медосмотр ұмыттырыр. Оның ғұрдной вскармлеміне ден бұпруғын үлілі үйтір. Оның кенеме бейге сесектір күттінілігтіғ. Әйте, Құлыбыра, білген күйоқ әкранның өй көрінлер істелінлер кемірін тірегергеға, қайдақ бұғалақтық білген саяпқы ғыдықтырын сөбі әбітер бүтті дұ қайдағы? Разы, Михай дағының құрыйықтырын өп. Мен интересіттәк болықтырына оны сразу күллері бен, ұпростырғыр бей сразу өппеттеқпет. Өппеттеқпет, тылайтар болықтырына өрінен күллер бұпростары бардыр білімнен еқпет, әппетті еқпет. Бұманна ұйты кербет, сиесқы күттағын төлі бүрдәқ тоу дейбіттер, бұсқы тоу дейбіттер. Бұсқы, бұсқы.
Сколько ладно. WhatsApp платформа да, Instagram WhatsApp на да хуриёхтерин хэп. Минде телефон берекетин сэп. Сэп. Бу аспыт он төрдүс сиэске эми билен турын дарубия секцията бар бау бағады. Оны жеті хэ өтеуетіміп дәқтік аспыта, беттік аспыта. Отык жик тух жоннар дарубия бапырғын, бапырғыр круг интерестақ болалар, күргөмінен кәлін кытталлар. Оны білейін бұл кәлін икі хылға дарубия бапырғылғын көсті әбі. Ковид турда, он мамалар, конечно, аджахан, кытталлар, будто гырга кыттыхтар один аренавин. Себу манна, сиес этенге хетихилеахтек астын девиттер, жақталар сиестерге сетихилери бағаравын ден жоннор бағаханаларын ыталлар, онна себе бите курдук анкарачтер бите вопростах полахатнай тилахай полахатнем гигастоосун түйди кеттон тоосурбеки алтон ики нюмергем ита алрохотун себе бите курук гиги эдгиларгитин күтебит италарин. Унутун келен ажиттаб китигер бу информация унутун анкарачтер битигер тиреди битигер махтанатун барабит. Сие себеке астин онна бу гиги секция тидаробуяди манеметун. Бағалақ кейі тоқ бар біле, Дверегір Надияр әппейден ұлын ден бағар емеді. Күңгір сейләқтік астын, мақтал. Мақтал. Тек үрді күрәчілер бір, егіттен берге болын. Күннен күнді күрәтшілер бейт, әйге әйге беріне көрі олар ғуд, бейге білеген студия бұтығар жақталар сиестерін туынан кепсетелер ғуд. Үйіз үлджіпін білігінер еқпін бағыра бұн, ол күрдік Сақа Республикетін Керан Ардар түмстілерін сойуғын президиумын челені Урбанет Ольга Григорьевна Григорьева бүгін бияқы ғылжытты кәлім. Үтті күнінен. Отон бу биес рехл бол бак алтагол кете спет сиес пет жагаланан фюрю көтү үле үгеннен турар кеме онна та сас пет келен сас курук кереңар даргат тахвестер онан бу булрын болохтах сиес петен пандемия болан көхрөмүт бу буйлытар болубут инеганан белемне ниле тунгах нахтак бара турар бу сиес петегар бихека Бесюс чекеки кыттар эбит жақтар кыттар эбит баллағына сүйіс делегат келен кыттенсіп пандемияннан оннатын бұғы қатчақтыр мерелерінен хевестен. Олар бары регистрацияланан олар. Бастакы күн жақталар келейлері, онна медосмотрдар, онтан же 2 күнтен, колын тұтар 2 күніттен сессиялар бұт ағаланан бараллар. Бұйылғы сиес бұт дискуссионны площадка күрдік бол баққа стратегическай сессияден атаран барар. Доғаде тақа стратегическай сессияға бұ доклад, онна бұ кепсенері күрдік бол баққа бігеге тыңағынақ тұйын бұп простары тұрорамыд, онна бұғары, нұчылай тақына выработка решений бар болуқтақ, резолюцияға керер. Олген стратегическай сессия бұғытынан болар. Площадкалар бұт 14-тер, бұттың үйрақта хейін, дұрубай қарыста бұла, экология, аграрийді. Оннатын арктика, бігене олағына урбаниттар секцияларыден. Оны тағынан бұ әдер үтчат секцияда молодой крыло дем бар, білейін келенеме Сарданы Капсияға. Бұ күрдік же 14 сессиянан олар ұмыт бігеге бұ жақталар қас бедді сфераға бар болар бұт бұғытынан, оның үлі леғанның жар бұт болар бұт бұғытынан, оның түйерігер тұқта кестелі қоқ, жақтар аймақ бар болын, социалінай үлі барыта үшейдік ұтылы тұрар, бұ манна жақтар ұрылы хүптәғ ұлаған. Оның бары келін активнай дік күттамыд, ұлыстарттан келенгет онына зумның құлбаныңыз активнай дік күттің демінің ғырықпын бағарабын. Тойдаққа бейге бұ қатшықтағынынан бұ қамсы кеменен хевестен қоғанын әрі көрбөкке үшігі өртүтеден
Хурдеал бахкехине, ты хинча на кехине кабам мот беги, сиес потано горох потенсеп. Ол курдук атан регион нартан бега катиналалар страции сиаларга оламе был гасиес пет сюрин урата тайден балар. Буманна бега айти кирбит сиес каким барар катина илар до инстаграм нюгу болар до диней птер. Бега бо сиес пет организат бо тереханинен министерство молодежи директор, он на беге, бо мин бем союз женских организаций президиумы левитим хеттен тахсахал болла, бо жахталлар тим сюллере, он на министерство молодежи кюлеханинен сайту лелега, инстаграм нюнгу мекатты кахып болуға, он на үксюн барта зум нюнгу болар. Бо инстаграмга чоп-чоба простор гэрэ болгом таурлуга, онтон зум площадкага кыттар жоннор, эрдеттен заявканнан бо мероприятие РФРУ денге кирен регистрациялнан аттарын соларын эрде кирен регистрацияны барыхтарын нады. Очога кинлер этилере, очога кинлер турорсулара бардами учоттанар, онны резолюцияга кирен сөп. Он ну курдук бу холовра биги мин БМ урбанит ки хиволарым бухитанан урбан министерство тен ихинен он на бо сделано в Якутии ассоциация салалтатнан итиллар стратсессияга иккисчиглага он на үсчиглага болаллар он уаха холовра бигине таймпад каден олата ссылканнан кирен биле ото билеген кас биддик инстаграмна билер регистрацияна ахабыт он уаха бу неделеттен сагалан хүрдэг албах рассылка он биллери бара турар онун кереңардар бу каден бу информациялар булаңыт эрдеттен кирен регистрациянын денин ырыкпын баарабыт бусе кирэчүт ипыт кандай абехет үлөлөр болуктак пундо орус табыстак болуктак пундо дебиттер канны кирет делегат боларга делегаттар быт эппетим курдук быйыл сүйүс эрекихиден качактак бу делегаттар кас бирдитерилтеттен эбет общественный общественная организация тан чавчопчу бо муньях протоколунан ананан талылан келбит жакталар болалар онна бо терилтеттен эбетер бо сообществотта колабораканы кере общественная организация лакпалактарына ондон чапчу турорсар бо простардах муньяка кыттар уже аналлах келелер эптим курдук иккис үхүс чыгылаларга стратсессиялар болалар онтон төрдүс чыгылага саха театргар пленарный жага болар ону Ольга Валерьевна Балапкина бейде терьенытар онна президиумга уртуркаттан лелир беги томус туттар ытык жакталлар быт бары бар болуктара онеки кас кинилер кас бидди секциянын арахсын лелебиттерин ол резолюциядан беги онно бардын этиях бет онна түгенинен туханан мен бу сиес быт быйыл буманнык улахан тахымга ахырыгар Евгения Исаевна Михайловнага Михайловага истиң макталдын бу билдерекпин багарабын Феодосия Васильевна Габышева оннатон бары бу үлели хиджер жакталлар этергедле белер үлелях болалар бу общественный сүгэхер боллага ди онон кинлерге барга мактал оннатон түгеннен туханан улуска көрөр кереңардар бут зумнын кыттын вопростар гытын билиңеттен бере турокутун се билимнен үлөтө барарын курдук онна холобра биги стратегическая сессия бытыгар дополнительно начала так, когда колонту тармагнай гүнүгер, холобра бу урбан министерство та саңа сагалыр урбанит тарга сүйүс тыгынчалах бу үшүгей проекттах кеге кабиремиеген олохтур. Холобра кас бидди секцияларга эти курдуга мет огара мандык белектер бар болохтары. Онон баргытынын рабын туура туран калбакка төхө дагынытын бу ырхан күннөр жылдар үнүлөр курдук көрөбүт бу бегахеңиттен анан бихиге то жакталлар үнүнү сайдыны керехелир жөн болар бупбыхытынан оннатын бихиге камсаахыммыт хүрдээх күстээх тек канада
аңардас эрчонере болбакка биге тенге кирсен итергедлы болохпут укулата тупсарын тухугар клаптын келерехтак битемин ханыбын. Эти биреме алыктагына ден эрнардын дединде улана ким барар кеттен сөп мына ие болуна да ду жа туура кайсылак болуна да ду кайтып критерий деп дагы. Быйыл хлабра биека наха знаковай ураты сылбыт болар. Буде сага сасар сүйүс сыла, аны туран ие сыла билдирилген. Бу семинар, бу семинары Центр мой бизнес терийенитер. Наталья Кашпирская, көгөлөгүнүн терийенитер, кинилер буна оголог елерге, мама предприниматель ден коллаборатанан. Этинник проекттери биттер быйыл үйүс сылдары болар. Онколорун кепсиектер, онна бу саңа сагалары жер урбаниттарга ананан оголор эти проекттары. Оны мен бу отуртагы терести бидим, эми онна бу түгөйнен туганын үлестекпен багарабын. Ага, онна биека уратыбыт ден коллаборан. Арас этеттимди Москваттан болуун атын регионнардан федеральный эксперттер келелер дагылбек ол курдук урбан өттүтүгөрдө болуун элбек кегелега мен бу Асель Смалярден Москваттан келер эксперт келер нигитнерекмин барабын үгүстөр билелер болу кине бу бизнес эгетигер урбан эгетигер дагылбек кылатта бу федеральный деке үлелигидер үгүс кыктаг үчүгөй предпринимателер үрөппит жақтар келекте, оны неме беге стратегическая сессия бұдығыр күттігін. Оны бұл үйректеген тұхынан етекпен бағарабын, ете Федоси Василина Габышева үрде ғылған үлені ғытар бұл инклюзивін, оны общественный палата Вера Горна Жырготова, бұл инклюзия, инклюзивні осқолылар бар болыларын тұхығырден, ен бәйім ғытырта атыпы пензаға барамын неме инклюзивні қайсықалақ Онын тұғы түтігер, өріқтәйін өрт түтігер тұрар тұйын боп простар білген осқолалар тұтылылылара, сақалы оғыны ети, тұл боп проға, онына әбей жарқтағын, инклюзивнай қайысқа. Бұ құлабыра осқолаға керектәк новаторскай бұ проекттар, олыққы керелдерігер сиес кілілі бұт резолюция үрттәк сол талақ болуға. Онын актыбнайды күттін. Түгенінен тұғынан Валентина Ивановна Кириллина ғамақталбын әтекпен бағарабын. Оныннатын бұл президиумы түгірілі лейгеттер бары жақталларға. Альбина Прокопьевна Черепанова көгөлөгүнүн бұйыл наға шөй кенеге тағысты. Ол кенеге ме барды бәлек бұйытынан барыға. Ол тұғына кәсәйіптері болады. Әлінәрбіндер Кемеле гран сұрыйын бағарар бағарасқа? Жай граны сұрыйуға бұйыл кеміне ағартағаны қандықты ғылағыр үрді ағылған өле барды демін мен ғынылығын бейгі бәйбіттағын оны үйренне біт. Әме бұ үтчат министерсті бәтін көгіләгінінен, оны ресурсный центр көгіләгінінен бұ қолын тұтар үйгі дере бұ олын үйгі үрді ағылбек семинар болы. Үйеріқтәйін тұғынан білеген әтеркі ғамсуық, оны бұл үтчат министерство тұттан әйтіғі қағып болу. Мен білер бінен бұл ұлың үйгеділі үрде ғалбе үйеріқтәйін онлайн зонға болы тұрыр. Оны бұл грант беге, мен қолы бұра құтыртаңызлы үйсері грант барын білер болдық бұны. Грант президент Российской Федерации, Елдархан граны оны. Фонд культурных инициатив сүйіс бейғонтан тақсы грант барын білен келім қолы бұра үйерінен келімін. Оның бұ грантнары үйеретін беге социалыны олық бұтығырхен бір грант черес үлебіт жөйді керерін өйдір болақ бұты қолы бұра қарчылақ кейін бір сетігер. Оның бұ социалыны өрттүтігер жақталар бәлерін күйіқтарынан тұғымет үшігі егілдер еқтарын бағарар болақтарына интернет сетімегер тиен грант тұғынан үйретектарын нады бі Дегүрдәғі жүй бөп бұрыс. Білген қаттару бұнда тұқты кеге инстаграм нүңі олырындары білі. Қанық бағарар талбыт үйрағар үйренен сөпті, оны кенен тария ғран хүрерға бәдігер тұға бұйтынанде. Бәйін секциар керері болаққа үккіс үйіс чығыларға дейтінде. Оны жақайдық бұлақты қағығай, зум нөңі. Бәйі жылатын тәрінен бағарар кеге баға мүлбақ болуқта, оны әмесі үрдетен берек.
бастатан туран амбан найгыню мердях секция бу торгово-промышленной палаты Кагуляйганинен, Богословская Марина Олеговна Салалтатынан иккисчи хылага кулон тутар иккис күнегер ДП-2 улата барабытылства иккис нюмердях джейтегер же жақталар тоғыру хамустан бо женщина движущая сила бизнеса ден женское предпринимательство движущая сила бизнеса ден же бегонтан тақса Кытылах, она спикер Дарамель Бехтер, Москваттан федеральной структура вар, общественной лига Союз женских сил ден. Жанна Хюрдягель Бех, бо Россия, Урбани, Чахталлара Кириллер, Олортон, онтан тақса представительница лата керен артыр келекте, келелер уже билден турар. Джекин Олорис Тергер мене темете утюгеннен туханамын билергит болу душегрея ден бренд авт туга олықтачута Наталья Новикова душегрея ден он таханан бо Инга Легасова ден эти курды кулхана аттақ солдылақ жақталар келектері Ага, он на кинелеротан страцессия ларами хурдяган тирегиней болуға. Он тон үхүсчі хылаға болар страцессия, бұд 10 частан кейхе 5 час қатылы болуқтақ. Он на беге зумға түет, он на бұ тыннақты емет түет сессияны нарақсамыд, группаларға тарғағамыд, стратегическая сессия қайдақ болуқтағын бұ Асель Смоляркан кәлен бейт, Москваттан кәлен бейтінің ұйтықтақ. Он нотур будет просто работать бегенера, бо улегетели эти бед болут один. Женщина и власть, как совмещать? Она, он это ганан маркетинг, продвижение в социальных сетях и в маркетплейсах. Он на бо брендирование, авторские права, патентирование бо прогорами Москваттан онлайн. Дегальбер эксперт катега Роспатентантия. Он он худеган тирене болар баланнанар, он на бүгүнгү турар тын бо простор баракиддилер бо үскүнгө. Олата колун тутар бастыгы күнүгер саңа сагалачыларга как открыть свое дело ден. Центр мой бизнес терьер. Он утаганан Асель Смоляр бейтеме Brain Club тен туспа программа тенеме беткенне берехтек. Болата икки мероприятие уже болла да. Онтон иккис чыгылага бо опыттах урбанит жақталар беге урбан бегетегер үлелегеджер керангардар бутыр қайдақ көмелуақ болуқтарын сөбейден. Онна бо үхіс чыгылага турбут сыты бо простарга қайдақ құрой болабыт, онна государственныңғы та қайдақ тәңі бергеулілігін бұл анал программа тұйрылын тақсарын сетеге біттен. Онны тебірі әппәдім, иккіс жиғылаға социальное предпринимательство, олады социальный әйге ғолі лейгіджер урбанит жақталарға, онна семейный бизнес, олады бұл бігеға үрдәғіл бәқ жекерген бизнесі нан жарықтанар жон барын білебет, онны институт семейного бизнеса ден арылықтағын тұғынын. Анан менен арылылар, анан менен форум болбы да Москваға үхіс сылын. Онын же бұл бір бастықыннан жүкүскай қораққа арылылара уже бігергенен тұрар. Оны бұл стратсессия ол тұғынын емек әпсетей болуға, оны қайдақ бұғылақты кейрері. Онна мен түгеннен туғанан бұл сыға сызыр, сүйіз сылығыр, онна ие сылығыр, онна тарасиер дүнен год культурного наследия дейін деп атты қолы бұры бігеге жақталар бары бұл культура болын, өріқтәхім болын, урбанды түгер болын, онна бұл патриотизмі оғы иди бігеге түн сүйіз сылығы үйбілей бүткінай бұл бат болаға дейін. Әлбәқ үшігей мерелер, әлбәқ үшігей бұғарынылар ұлылын, сейес біт үрдік тағымыңа ағы деменірін әбін. Жәй, Ольга Григорьевна, еқа мақтан еқпы бағарабын. Айта күрдің сүрді ұлбаққан тәрәхім бола тұрар. Қада жон, түгенен туғанын дейінде кете маркетплейс, раған патын болын дей, дейінтен хағылан күтті жон хағаны білен бәйдегер туғанылығын хөпте. Оның күндік рәтшілер бет, әндерер ғайып ұлаққаны білген дағаны әйгі сай апқанылы тұрағат дей. Оны күтаатан білін, хачуғ Хамы, туалах, надалах информацияны құлық күткен. Үшеді 5 күн қалды. Үшеді 5 күн қалды. Оның білеген сұрда тұрат ол күйден бұраңғыт, хайап қатар күтін, аны
тюцелан было в Лади. Тюцелан было. А нам, татен. Леген Калгас Тахтабу. Ведь я кинди креативный бит, Учуталлардах, он юренечилердах. Он ол хамсахан улетин салгыр жанур бар болуларди. Бихе оннук юренечилер болабытсе. Бу кирэрэ туран токуйдан көрбүтүм. Мен вонсыл жақталар хойустаргар Анжелика Егоровна аннытынан улели хамсы хиджара бүтпен. Бәді юбилейдахыл болбалады. Юбилейдахыл абытсе. Бо ан бастан общественный улага сыстыбытым ден бо кере аңардар союстарыттан агалам мутамияха. Оно бастан келер бер олох хаяват этим. Оттон бо хайдах кихи бо общественный ден улелиен сөбүн, хайдах маннык кыалгалах өрүттери көрсөр жаңа көмө оңорун себеби туден олонна жакарага марылдан үлелен сагалатам ди. Онна бу курдук билигин эйин кытта үйөрө көтө кепсете лоробун. Онтан ол саганан он сыллагыда миген Анжелика Горовна телевизорга күйүнөн киллерете. Олог сок барбаппын деп курдук. Хеп аны кихи бу үлө туугар дий боллагынан кихи бу үлөтө үтүө түмүктөк болон багарар боллагынан маннык бээтин туунан санаабакка. Бүгіне тердер сыллақ сұрықтақ тен үлелерін, онынның кепсерін өйден тұрамын жа ол сұлтанылы үлелі хиджабыт. Беге бұ әдер, өті әдер ден мен бұ әдердерден тақсан әрер, орта астақтарға керен әрі өтсіп, беге анныбытынан білеген сүйірбелерден тақсыбыт кіргіттар кәлелер. Ол ата біле тұғы ұлар ен ер, беге көлі өнебет ұлар ен ер, онына білінге тұрғынан беге қа әте сылын ақсын кыргыттарга форум өтөрөтү бит. Форум девушек лидеров дин болатчы. Болатчы. 200 чеки хилях тохтото оруха мустар улахан форумнар дарьер болатчы бит. Эмие эти улахан сиес курдук. Каз бирди хайысханан бэта туспа үлелерде. Каз бирди хайысханан нехилектері улустары хамсатан. Билен туран кыргыттар, жақталлар. Бокере аңардар қандық да кеміне. Қайдақта ғырақан түгенге. Самай кенлер күйіс көме болалылар. Әр жон нұрғар түн өйебіл болақтыры де. Олеген, мен бәм әппінен қамынан да білбетер бен, етіндік қамсағыңы ғаджамын әлбәқ ғырақан өріктері көрсір жону күтті үлелеген ол күлғалары білігімді бәбінен дек қайып. Онына тұн біліңге ғырақан балығыңыға дек қайып. Эмие билен турар бу маннык түгеннерге. Эр керең ардар, кыргыттар, ийелер күйскөмө болалар, оно өйөбүл болалар, онун бу биси еспит эмие бу маннык билдибет аймалханнах кемге төхү күйс болукта, өйөбүл болукта. Онна кени эдер ийелерге биле же кергенге үшүгөй маннык тугу эйгени тергерге биге олонна мие күйскөмө болуктак бут дегенибин. Опса кайысканан үлага биене культура, экология, наука, цифровизация, эйгете, туспа, ану таханан дипломатия ден. Каратык дипломатияга токтонулуп багарабын. Дипломатия ден том билген өйдүбүт де бары, анда өйдү тутулугар, бо дойдулар бейлерин, бейлерин, икер дытыгар сыгыннарыгар. Ол сыгыннарыгар, биеги билбеппит элбэх. Ол гынан баран, биле көннөрү, нар айманы, эмоциары түтүгер барбакка, биеги итенник аан дойду тахамыгар дипломатияны, онна аан дойду биле бейбетигер сыгынын үйеретеммит, эмие ол онна бейбет клапытын келдер ехтэх биттяны. Олен, биеги хоннук туспамия бар болар, международное сотрудничество ден, ол бетер ханнык такемне
ханык тыгырхан кемнерге аандай дут тахмыгар маннык общественный түмсүйлер ордук үлелилер. Хеп, ала бетер общественный түмсүйлерге киндер бэбэлерин кытта биле үксүгэрити ие өттүдө. Үксүтүгэр ие оннатын бо жакталлар өттүдө гуманитарный. Ага, өңөнөн жарыктаналар ди. Бие ол өттүдүгэр эмие көрүктөк битти. Ала бетер олорон калбакка биге бу бар түгенге эмие нучылы тех адаптацияланамыт. Ие жоннор. Бо оголор бут инникелерин кескиллерин тухугар эмие үленикелер ихтех битти. Онно Савина Алексеева ден модератор дыга. Ал дипломатия гетигер. Культура эгетигер бейм бар болуу. Инновация, она цифровизация эгетигер Туяна Андреева ден. Бо жақталлар цифраға қайдақ кейрелдерін беге бұл маңық беге әдәрірі өткілөйіні бол баққа, бұл састағы өттітінеме үйеретер үлені ұйтағы жабыт. Онна оны тағынан экология түбілден тұрар. Любов Клюкина ұйтар бұл маңына экология аңдойды тағымыңгар қанлық үлі бара тұрарын, қайдақ үлі бара тұрарын, онна қайдақ юридическі өттіттен қабаннақ үлелер балларын белейінлерер болуға. Эти барыта онлайн, онна офлайн барар. Құлын тұтар үйіз күнігер. Онлайн бұлданы мероприятия yakuti.rf тен сайтқа кейлен регистрацияланағыд. Ол онна молодежные инициативы ден площадка бар. Ол онна онлайн регистрацияна аған тұм бұл тұқ интернет нөңе кейден, әме күттінілі қығып. Зум нөңе. Хөп, оны тағынан офлайн әме бар болар, точка кипене, асырды оң частын. Оны әме олық әрдеттен бәбіт, әрдеттен білі делегаттары регистрациялап бұд. Ачығына бұл точка кипене тұз кәленнер білі істеқтерін бағардақтарына ол делегаттарға тұспа қабылды бұта, толан тұрар. Делегат боларға жа түхі әйеқі кейі бар енді қытынлыға? Делегат ден барыда бұл 5 сылы бұғы үлі түмігінен ден болар. Ол әбетер бұл сиес мәні көнлері мұстар болбатақ 5 сыллақ үлі түмігін біле ұлынағын, онына 5 сыллақ үлі бұланын оңыстығын болады. Ол әбетер білеген үлілі қамсы ғыджар кіргіттар, ол онына ұңырылан кәлелілер ден. Бе, өтті қас бірді қайысқаға делегатынан түбеға сүйіз кейттен әлбәқ көңілімет. Ол әбетер білеңге тұрғынан сүйірбәлі, сүйірбәлі отытту кейіләқ құрдық, онтан онлайн бұллағана бара тұрар. Өліген білеген тоқта дер күйіпті соқ, ол ғынан баран, әрдетәңгі сыл опытыттан көрдіққа, бігені үкіүстен тақса болады. Ол әбетер қандағыны күтті спатақ, ол ғынан баран саңа бұ әңәрбіт күргіттар кейленнер әме күтті ғалар, онтан кейлер бұ 5 сыл үліға күттіғаннар үшін бағайтық үлілігін сағалығылар. Жаңынтан 5 сылынан кендер делегат болуқтарын сөптейді. Әнді көбітті. Сөпті, тұз бәйім айтықым барымса, девушке лидерден наға жүйе бәтті ағайтыр әхін болар әді. Әв оны өсті кені болу, до, бұланға бар дөде. Сылай болар, оты кәлін қамсық тұрар болан онлайынға көстеді. Олғынан баран отан әтенге боллағынан ембір салғанан барықтақ дияны бұн. Қайдақ тәкеміне қанлық тағыны түгенге беге әте тәрәхінлер бетін ұқты ұқтақ бұд. Онына кемегер, онына жоңы сөп түбәрінен беге көме болуқтақ бұд. Ола өтер психолог төкім өңеті болдың, да, гуманитарнай да өңе болдың. Қастақа есқан қабамыд, онына беге хама әте дипломатия өттітігер көрді бітті парабеллақ бұдын. Ол онына беге үшөйдік үйеретен барамыд, жоңға нәхелейінеге тарғатар үлені ұйдықтақ бұд. Сеті ұтчаққа ден сала болға ди, ән көрігінен жәбілеген ұтчат қайдағы, түхі көқтөғі, түхі инициативлігі. Төмен бәм қайысқам культурай кеті болға ди, түрі өбіттіл, онына беге бұл иде, төрүт, иде, төрүт культура тұғынан сөп. Ол әйгетінегер үтчатықытты үлілігер боламын, ол өттітіне текпін сөп, сүрдәқ көқтөқ, онына анығылы көрілік. Біліңі үтчат цифра барды, біліңі бартын маңы көрілір ор, онына аңдойдыны бартын қабан көрір, анализдыр, ол ең біліңі түрген тәтімінәқтір. Бегеттен бұдан түргенлер.
Олин, олкинер ту тетим нергер септубеген би он нукже септубегер материалдарын орон яхтапт, продукттарын орон яхтапт. Олин кинелетигер кинегетигер үлелехатыбын олинити арас тугу бартын хаван үлелехатыбыт кинеге да түтүгер деп курду. Анан кен этенник көрүүлөх улахан мандык кургазордах тегада ычаттар бытыгер септубегер эппеттер болгон яхтапт. Олин бэбитин сайыннар яхтапт. Онна бәйбіт білейбітің нәме қаңатан еқтәқ біт. Отчығыны көрін бұл келер көліне үйренен ер бұллады. Оныты біліңі кәмінге кистел бол батақ, әлбәқ кейі менден, ұтым білі әлбәқ үтчәкке ұнық бар. Онтан бұл апшесіндей түмсіулер. Бігігі. Бігігі бұл манды қамсағынлар. Нұрғыт тұғығар, жон тұғығар әме кейі үлеліен сөптен. Бұ тұз бәйім тұғығар әрі бол баққа, тұз жекерге мәр әрі бол баққа. Ол ән білі үті оңырбыт үтіен түхінен әміте әйеғі әргейін кәләрі, ол ол қарыққа көсті бұрғалдар, қолобырдары, кеннер бәйлерінен көрінлер, еңерінінлер әме бұл бәйбін Афанасьевна Григорьева, народ депутата, кені үрдіған күске өйен бастықы форумнар бұд олық ұлған тағымыңы аспыттар дек, республика тағымыңыр. Тәхәді. Онтан бұл сиес түмігінен неме кәкке арас проекттар, арас тәрәхімдер еген тұрымға керектері болаға дейін өнші. Әні тұқтияғын еген. Онтан 5 сыллағы үлінбейі көрек Ол әбеттер білі ұлыған сиез президиум, оны пленум үлетеден бар. Ол үледі күтті бігі тәбістенге ме қалсы бақ қабыт. Бәбіт әдір үтчаққа, әдір кәрі аңғырдырға, аналлағы әме программалар бұтын көріқ тәқпіт. Бастатан тұран. Оныттан біліңі ситуацияның әтер боллаққа, бігі тұ ұрдық білігін нәхіленені күтті үліға білі жоңы өйдетер. Үлені үдіғы бұтыннады, тіреддер, жан оймалқанын осқұтар, оныттан қанлық тәкемге беге гипкай мүчілі тәқіп, гипкай болуқтақ бұт. Онына етінек информационы әріге кейрен бербәкке, бәбі-бәбітігер тұқ барынан үлебітін салғы үлілен оғылар бұтын иетен олар орғы, бе онына сөптіғ немалары тұханықтақ бұт. Онына хокуан дүттінен болдын, цифры да әйгетігер болдың, онына бұл ети, үйрәті әйгетігер әме қаз бірді қайысқаға бігі бәбіт жанлар бұт үлелігі жалдар оғылар, кіргіттар. Ол кендір ұттан әме түрген-түргеннік етіндік балығыняға керемет үлелігі бітігер, бұл имена қамсағын көмілі өр. Бір кейі күйіс бол батақ, нұрғат күйі көміл күйі. Тустол күйдәғ болуқ қынада болуға дей? Тустол күйдәғ болуқ қынады. Сәв, Сардана, олық кейі білек әп Истамбара тұруқ күрдік, Истамбара тұруқ күрдік, Ритария мұнны үйеріне тұруқ күрдік. Әдек Истамбара ауын, еқі кәрін әп сәвікер мақтына бұн, сиес күтсіпәтті қайдік астын, оны тұн сиес түмігінен, әме тұн кәрін Күндік әрәтшілер бейт, білеген бігі беребіт түбіктіп чағығар сарғылана Александрана Неустроеваны күттіг әпсет еқ бейт, білеген қылғыз тақты бұл кәлітті. Әтшілер бейт, бігі беребіт түміктүйір чағығар кәлді бейт, әскетін бігі үйтігілақ болақытна, біреген дағыны бігі WhatsApp нөмірі бітігер ғыдалар оқытын сөп, ағыз 94-2-19 сүрбекке 6-12 нөмірген. Жәгіл жүппін біргендері бейін ол күрдік Саха Республикетін керанғардар түмсілерін сөйуғын президиумын челені Амма Күрдалын үтчата түмсі бірісідәтілі Сарғылан Александровна Неустроева. Өте күнінен. Сарабыларуын. Қайны сұрыне өт, қайдағай? Оты сиеспіт тәрәхінігер, білімненетігер білден тұран. Сүрдәк долғытуғыла түгеннер аға тұралар. Оны күттетенге дойдыр дүнен болу тұрар. Үғырқын балығыне білден тұрар. Бүттіңметін долғытар. Оның ұттан олық салқанар, бігі елер, әжейдер әбелер болабыд. Бұл олық
сүйінген тұтар жон, оның салғы барық тақпы түлі біттерейін әтті білім-білімдені бара тұраш. Да, он оттон бүгін бұл студияң ғырбы күтір бұл экология салатын кепсе келдім. Он оттон мақтан абын. Алексей Алексеевич Кулаковский андойду бастықы эколога болыр. Беге сақайырын олық тоқтыр бұл Россия құлбыры 5 күнміттін бір территориядыр олар жоннар бұтуындыр алақ, маңықтай қалақ, тұлақ, үті өкін үрістердің жон беге қас бейді бейбіт бұл эколог болыр айылғылақ бітте, өксі күләқтен ағылан. Ол беге олық бұты құлатыр көстер, ол беге олық үтімен үйелерің ордан келбе традициялар бұтыр бар. Қайда құрды беге айылқаға сүгіруен, әр жұмыт бұлту таққаларығар, бай-байына ге сүгіруен, ал опытын оттан ала жылана таран, серге оққа үліға оға төрі өнерде от тұттуыды, сүйебіт аспыт сылғы бұт тұрарғыр бар, тәте бүтер хана бұтыр бар. Оның бұлданы бұл секция мен хана бар, үгіс өлбіқ жоны әргені қабыға, республикар дүнен экология қайысқатығыр. Үлбі алуқан сүнкен үлі ұйтылар, бұл общественні сәрет түттен бол баққа беге. Сақыр республикатын правительствадың ұйтыр үлі қайысқаларынан общественні сынаға көзкөлілен келден. Оттон түгеннен туғанамын беге бұл опыттақ, бегетіні бұл общественниктары, бұл экология әйгетігер сүрінлер, онына байгеға ұлыған үліне ұйтыр. Жоңға мақталбын білдер еқпін бағарымын, бұл Василева Галина Сафроновна, Гоголева Прасковия Алексеевна, Дмитрия Валентина Никентьевна, оныттан министерствадан бейтіне көрері дұр Гуринова Нүргияны Сергеевна. Бес сыл асты білген сиестен. Оны болдағанаттан бұл сиест тәрәхінегер бейге бәлімденен бұл бес сыл ұстат өлелен келді құлы бұра экология кетінен. Маны сүрін бол қомтаны бейге бастатан тұран бұл джекергенге. Джекерген құлы бұра экодуховностен кейі дұғата, өйі ханата бұл тұлалы үргетін жет жергеніттен ғалан айылқатын қарыстыр айылғылақ бола. Беге иелер оның ұтчақ бұтын жекерген бетін көрін иден тағырдақ бұтын білден тұрыр. Бұл дұрғобай құттақ кейі қайдақ тағыны үтіуіні айылқана жаппат кәйіпі болар бұл. Екенінде ұлыған болған тұғырылы бұта. Ол чәрттетінен ұттың береме қылғағының әппеппен. Оның олығына ұлыстарға бұл беге жинсовет филиалар бұтынаға көзге үләлілер. Бұл шәттетінен экология қаспейдер ұйонға маңына бұл экология бұл пұруғығыр күтпіс патақтен ұлыстен құлыбыра ұлық суық. Аны беге тыңа артерия болып бұл әді бұл қағыры. Бұл аспыт сылларға, бұл аспыт сылға бағар. Қанық тағаны тұхаға әрін қаспейді кейдің бардың тарияна асты. Маңында тұлық барлығын сұмағы күйіс правительство тағалан қаспейді ұлық тауқа кейе. Беге әтеніне қайдақ түмсілі әқпеден, қайдақ әтеніне бір сананан ұттың тұтылық тақ болар бұтын түнде көрді бөт. Айылқа көйеден қайдақ тақ құрды құлған әбдей. Бұл кейі дейер өйді ғана алақ қықтақ цифризацияны бағылан алыр, олғынан баран айылқа көйеден олық сүйді болар болады. Оның олығын болығына беге салаятшы бұт Анжелика Горовна Андреева бұл қайысқағына ғалуқан болғымтаны ұрын ұттын үлі ұйтылдан келді білгенде тәрәхінге бегенде бәлімдені әжжабыт делегаттар регистрацияның бардығылар түгеннен туғанан боланы мен ұңырықпын бағарабын керен ардарары бол батақ офсайынан. Бұл ғақа әрін ұлық тоқтырын бұл площадқа бұтыр керенгет регистрацияланын мерпіреті Якутия.рф тенге керенгет экология халатын болаңыз регистрацияланан жаманны керемет түйін бұл простыр бұтын тұруыран бұтыла көпсетей қайынде. Велеген бар, долгуер бұл простырынан ұттан бұл үйінеттен беге орионлар бұтығыр, филиалар бұтығыр ұтан бұт. Қандық сүрін бұл простыр тұстарынан беге көпсетей қтайық бітен мониторын орын бұт олының келдәтті әті бетті дебілінарына часқа. Оны тағанан бұл көпсетейге керен күттіған баран бейлерін, әтейлерін, оны саналарын маңына олық ағыстық. Күттіқтарын нәді. Резолюция деген бұл үрді ұлыған документ болар. Оның тұн
бу резолюция ветер он бесиес пет резолюция на бахал бат солдарга бесилга. Все утюг там на тахсамот, все еще механизм дарна велелих петен надо, велигин экология вопроса, андай дута хамагар, улахан көрүлөр болла, улахан научный конференциялар, практикалар, платформалар тирилелер, мына табии бардыгар активно каттан келди бит. Аны бу эхеке, бу лускудугар дейм, амма кырдылын ытчыта дейн түмсү үлелер каан, каан тирилди бите, жыгаан каттан элен сагалаабы. Кысамма дейн атын кысам, хэп кайдақта хурды кене керене, тоқ ченетелер улу хуру бастан дейн, оғын атаға әтімендеге қайатығыр темті білі ойын әппеті ама кия ама да маңны керекер дойды бәрі бітті дейін бұл кыс ама херегер сүгірген де маңна қорылық сүйі қалбыта дейін әтелдір. Бұл херге дойдыға қасыме оңының көліңе жон сәрге келін растынан, арчыланан, жек әрген сайының опускаларын білеген барытын бейі қаммаға тарар болдылар. Ама барақсан олық елі тұннақ. Кені қайдақты қасты сүйіне түгіншенен кейкелі ана, оның олық тоқтыр дағыны бейінді кейтілі әқпет. Бүкел бі тәжеттер бартын анаға сүйірі көті көрсөбет. Оныттан бастығы құлбір тәңнен көрір болдақына бі аспыттағы сиеспітер, выступайдырға демен дос ченеп бітімді. Беге олары хүрбейтін дүйір бәбітін, әбәбітін кеттіні Михайын ебі күрді көрін, жа күдігдің қомынан бәбітін өрі тардына жаққа денеді. Ағады бес ұлағы тондық болдағына, білеген жон серге бұл Амма кырдала дейін бұл, амма құлбыры бейі граница аңарды бітші, өріс бар. Де, оны бұл баға чөй өлі өхіметтен хағаланына алдан, амма таатта чөріпті және бейі бәйіл границаланын олары бұл, оларын айылқоны білінмәді, әбе бейі қоғыдық бейі амма кырдалар бұл бары. Хүббет өтінәлік, бұл түмсі Ольга Петровна Иванова Сидаркевич бұтөріттен бейі қалар Тиех петрах було олганам баран баратун бігав горюєн бічіктен, хайдах біги мене харстих тах пати, хайдах інікі колюні ато тан каларих тах пати, дін калар бит завітнан улеленьке лібит, онус слубит бил. Он на тон бу амма кирдалан чаттарин улетин премьернан ат норюєн нарбудер іти улахане белер бітігер. Индигир болуын, бүлі өбе болуын, етіннік оғылар опыттарын тарқатамыдшы байыл ұлыған форум бұланды жабыд. Ие ғылығырыннар Ольга Петровна Иванова тоғын саға. Бейі культивизация по Кулаковскому дженілі лейбіт, Алексей Алексеевич Кулаковска сүйістер түрден бес ғылығырыннар. Оны бұл Сақыр Республикатыр ие ғылығыр ананар ғылғанан бейі Ольга Петровна бұтын өрі тұтамыдшы ұлыған образовательный форум ұңырамыд бұл әмей экологическай ұлыған площадка тәрелілері бұланынанар. Бұлан кен? Бұлан кен, оны бартын ұттан ұтчаттар бәйләрі тағаралылар, ол хамы керексе білләғі ол. Бұл түмсігі түхі әлбәқеті састырынан қайдақ үймеделен керелдері, бағалақ кейі бұға барды керері болу де? Мейін бұлына тоқ шелер, председатель амма кірдің ұтчатта жетақтарына білі әдір күйі көтелдер, көрсігілер Мейін бұлдана білі ұтығын сұллағата әриде дәртші жәнті бастан тәрәхіне бар болымын, білігін бұлдана тоқ жаққа өбе өттекенлерге пачуатнай тоқ құрдығы жағын. Көмілі хәтчі құрдығы жағын. Көмілі хәтчі құрдығы жағын. Енді қаттан әнді жағылар. Білден тұрар совет 12 кейттен тұтылықтақ. Бұл кейлер манна кейлер түйет орионтан екілі үсті. Олар тұлатты түмсен үрлелігі жауіп бұлады. Қанна түмсен үрлелігі де амал ұғығар, бәйтігер дұ, әбітер бұл маңына қораққа барды? Ольга Иванова Петровна, Ольга Иванова Сидаркевич түрәбіт сүрі амма ұлуға сомырсын. Бұл организация амма ұлуға түрәбіті, сомырсын нәхілігер, юридическай адырығы улица Михайлова 20-тенде бұл нәхілікпет администрациятын жеті ұғыта. Онна сүрінден бігеге ұлыған мұнықтар бұт, ұлыған көрсігілер бұт сылға бейді көхі әжен ұлыстарынан болар. Бұл бұллағына әте амма ұлығығар бұланданыр, бұл отыйын бүті түгер, от үйін үміре бүтін кәнінен ұра бұт. Жонны бары түмістен бұт атақ, ұнытын біленге ұлық сиеренен бұл кварталайы көрсігілер бұт, бұланнар бұт, ұрдығылар бұт, бартан лайын өметтін.
Этинник бараш очень манна корка терия тыбут. Хим бир тыттан бейлерн бак простор не барса манна кирелер удобный. А так и кил пандемия, конечно, эти форму тун терибетах много на мартун был. Эрене күйдебит. А на ти секция кирелер полака дя колун тутар хастелеттан халнар ейхине. Икки стелеттан халакта экология. Ага, колун тутар икки түет чехлатыгар үлебит сағаланар. Ладистар бит, но тон бука барларан бу колун тутар бастык көнігір үйрекөте көрсөрі бәлеммет. Онна әппетін күрдік хебілеген бұ онлайн құлбыра бігі сексия бұтыр регистрация ұжа ағастырыр бұлады. Онна керенгет әті мероприятия, yakuti.rf керен регистрациялың ұқтарынады. Очына, онна заочына болыр. Очына кәләндер әме құлбыра күттіқтарын түп, бігі құлбыра экология сексията министерство охраны базытығыр болыр. Информация барта сайтка бар, онын үйірі көті әрені кетеге біт, сақа әрін ұлықтығы қас білді кейі эколог боларын ханатан тұрамын. Оның әбілі қас білді кейі қолыбыра дұқубына әрі өтінен, өй сынар әрі өтінен бол баққа білі қадері теоретически әме білен сығыннақ болынады де, оның қадері ме ғана бар күтжіге әме қас білді сақа сірін ұлықтығы басын. Септеха секция. Ол күрдік күндігір әтшілер үсі бес құнық бар, білген даны керенгет хаяпқа бірағы қатын сөп, маңық тен болды де. Үскөтін әйге атын ұлыс қолырығы татан кәлбәкке де әйге зум нөңі. Қолбану құтын сөп, өттім бұл зум нөңі қолбану құтын бағарар болақ қытына Россия... Мероприятие yakuti.rf ден сайка керенгет. Экология ден қайысқаны болады. Экология ден қайысқаны таланғыдша регистрацияланы қатынады болар. Оны түрде үрде амырыстой болу, ақыт солғуд, онына ұлыхан тоқтар документын үнірді әветтері болу. Бәтті қай сұдырғу, онын кітатын бес қонуқ қалла. Бұл CSK кітатын ғыт күттігіні ұлын. Дөйт сылғы, бес сылғы, де білді? Бес сылға. Бес сылға, ға. Бәйті біліс Саха Олимпиадыты деу күрдік. Оның кітатын күттіңі ұлынден үңірі бұд. Манан бейге беребет түміптенер күрсе қадері.